Gagah gambar ya. Mancaliak gambar ya, tadaruah awak caliak ko. Tagak nak punyo ko ya. Ha. Rancak ah. Biko gagah lah. Ha. Bara ciek ko ya? Ciek urang maha ciek ya. 20 juta ciek. Kama pitih isi 20 juta ko? Kama dicari tu pinjaman tu? Amuah ka minjam ko? Minjam ni sagon mu ado pitih ko. Sagon tu kan banyak pitih, si Buyuang pitih sagon banyak bang je. Habis bongka truk tanggo je, ampek truk je. Ampek truk kali 10 juta, banyak pitih je tu mah. Amuah minjam mano lah? Ado nan ka bali alek ko cari nah. Gagah nah alek ko, urang tagak nah punyo alek ko nah. Mano si sagon ni? Biasonyo ado mongok-ongok tampak den lalu ke mah ko. Kama den cari pitih model ko ya. Gagah nah alek urang ah. Rancaknyo mandang. Hop. Ah, raso-raso kenal suai. Raso bantuak jo bocor lai lo tu eh. Iyo eh, ndak ko. Wah, alah, awak ka pakai pikia tu mah. Alah dicaliak tu. Den kajuik caliak lah. Mati. Eh. Ah, gagah gambarnyo. Minta agak na punyo urang. Piro nak pitih tu. Mancaliak je bahagia nah. Indak na tabali nan ko, nan ko agiah tabali ti nah. Masak. Rancak nah. Mancaliak candu den nah. Gagah ah. Wayo ya. Mas. Bang! Anjir. Batapek. Wah, kabetulan lah sagon, ah, kajuik lah sagon, ah. Aduh. Bilang siko tagak, ah. Aduh. Caliak, Bang, wah. Caliak namo iko. Iko den dang den caliak, aden kebetulan den mancayang ni tadi. Alu bajalan den, dah kiro ang tibo kamari. Iko den kacau pucuak dicinta, ular pun tiba, pitih pun masuak lah. Ular pitih tu, gang wajo. Ndak, pitih masuak. Pitih masuak. Pitih masuak. Ah, tu. Tek, tek, tek. Iko rang, aden kau tak salang tenggang, kang, kalau bisa rang. Kau tu salang tenggang ko apo, eh? Kau caliak, kau caliak. Kau teropong ah, kau jo. Iko dak teropong dang ko doh ko. Aja. Ako ah. Ah, ah tu. Yo kan teropong tu jadi urang di jauah tu nak. Iko kamera ko. Oh, kamera. Maha bali ko. Apo kamera tu? Aku kan mambuek konten kalau foto-foto, kalau kodak-kodak awak ang. Ha. Dah kan mambuek konten ko guno urang ko. Yang diedit, Ya. Oh, hitam jadi putiah tu. Ya, urang den edit-edit urang tu foto-foto jo kamera ko lah. Oh, mambali ko salang pitiang awak ang patang pitiang banyak mah. Lai tu pitih. Ampek truk umum katok tangah den. Iyo, pitih. Ali ampek truk tapi saparuah rugi tu. Paruah nak ko 20 juta nya, 20 juta. Banyak nah. Sangenek 20 juta tu. Sangenek tu. Yo, bagai satruk otang itu. Otang satruk 20 juta lah nyampai tu. Lah, ado tu, ado ko. Ndak ni ko bali dah. Ah, engkau aja bali dah. Oh, ini mantap. Eh, duo lah. Duo bisa, bisa mancaliak lauak di sabaliak aia ko. Bisa, bisa. Serius yo. Baju sagon bisa ditukar lah ko. Buruak bisa jadi ancak ko lah ko. Iyo. Yo, tu mangko bali maha lo. Iyo, ya, bali lah, leh. Yo, bisa buek konten ke siko nah. Bisa konten gitu. Bisa mancari pitih siko bisa. Nah. Oke, oke lah, tu. Aduh. Barado mah. Senek ti cash. Cash ni. Sisa transfer bisa nak. Salang lo malaki mangki 2 hari. Lai cuman nah, ka baganti. Cair, konten langsung baganti mah. Masalah patang ko mah, Aji Buyuang tu ah. Ah, awak dikicuah lo. Eh, cik pinjam pitih sajuta yo mah, awak pinjam 10 juta. Anu mah bayar mah tau ka Malaysia. Oi, tu lah puluhan tahun nan lalu tu mah. Mangalai tu ka kaji tu aden kini minjam lo, minjam nan kamu indak. Kalau cash nah, tu ah. Sudah lah, dengan bali gua, barang gua. Bara tu, cash ang? Bara tu 3 juta kenek aja. 3 juta kenek adih tu, uang DP lu nah, DP lu, cak sado aja lah. Banyak lah. Sado aja lah. Amuah minjam indak, bang. Amuah minjam indak. Jadi, nah, lah, sisa transfer deh. Sisa sanulai ko, 19 juta 700 lai. Transfer lu. Bang, masuk kena kicuah lagi. Ah, kau mau rekening deh nah. Scan gua. Gua. Ya. Scan gua. Ado nan bali kamera, Pak Dang. Ah, masuak lah. Masuak. Oh, iyo mah. Ah, jan sampai kayak Aji Buyuang patang nah, awak payah. Bajanji 2 hari satangah, 2 jam saparampek minik, dan bisa, indak? Ya, habis. Ah. Alah, pai dah, lai. Ayolah. Ado lah dapek pitih. Makasih, Sagon. Jadi jo den mambali ko. Aden pai ka anu lu. Den mancari alek tu lu nyo, den cari online lu. Bara ciek ko lah. Kama lah si Sagon tadi, Ayah, alah paniang den mancari dari tadi. Den tunggu-tunggu, ndak jo pulang-pulang, eh, dah. Kama lah. Aden heran lo den mancaliak ka se pitih patang, ha. Kama lah dipaian ni kini ko. Den cari lah, eh, ya, kama lah den cari iyo ko lai. Den ka dalam lah dulu, mancari, eh. Nyo kurang, ndak ado nampak wek doh. Ah, kama waang, ah. Kama pitih atok tu pai, ya. Pitih atok ma? Pitih atok tigo tronton atok dimuek di siko ko, ha. Alun ado lagi pitih ka den ado lai. Apo nan lu alah nampak den dibilang urang banyak pado merah ma pitih tu tangan ang. Kama pai, ya? Pinjam lu di apo, jo bocok saparo. Lah jo bocok bako salang ke. Jadi pitih paralu di den tu salang kurang. Paralu di ang urang pado den, ya. Weh, pambali teropong, ceh. Teropong apo nan ka dibali namo, eh? Tolonglah cari, eh. Nah, jo bocor tu, eh. Ah, awak pinjam apo bali teropong? Wang, ibo duang ko, ibo di badan ang kini ko, ko aden ko nibong doh, induak ang ko pitih den abih doh, eh. Tolong, tolong dulu cari jo bocor tu. Sabanyak tu atok tigo tronton, baga banyak adiang tu. Eh, saparo lai lu dikirim lah. Bajutaan pitih adiang tu mah tu. Yo, yo, cari ko. Ah, cari jo bocor tu. Terus mintak lai nyo, aden paralu. Salang tadi baru. Alun dipaian ni pitih tu lai. Kalau liak. Tak, iyo. Pegang iko nyo ko. Tak tantu dia megang dah. Eh, kama lo lah ka dicari ko. Awak tamang elok bana lo, kurang papinjaman lo pitih. Hah? Ko mak eboh rumah ko mintak pitih. Tigo tronton, ceh. Ma yo tigo tronton? Pitih saparo baru. Kok pinjaman lo, keh? Baa caro lai tu? Teh. Teh, kama lo lah den ka baraka lai ko. Banyak pitih ka dicarian ko mah ko. Ah, takana ciek jo buyuang ya. Itu sadang manggagah kini ko ah. Den raso banyak pitih ko. Agak taba dompet den, dicari muanyo ko. Ndak kayo doh. Wah, wah, kama dah? Ado pulang dah. Pulang? Ado. Anda ado paralu, Santa? Ado rumah, rumah lah, tunggu. Rumah yo? Rumah deh. Iyo, ado jo. Wah, kebetulan bana basobok cuco. Ha, awak cari kama lo. Ah, ado sasagun tu, eh, buang aja. Ngambek lagi pas bajalan. Ah, ado dia. Dia lah tunggu rumah. Dia lo, tunggu lah rumah. Ah, dia tu. Ah, ayo. Aduh. Boleh duduk, Jo? Duduk, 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 duduk lah, aduh. Eh, kosongan manawa di jalan. Ah, kira. Duduk, eh, tamu tibo, bah. Ah, ko, wah, salam, Jo. Ya. Ah, sehat, Jo, ni, ya? Ah, sagun ko. Hai, ko, Jo, ah. Eh, awak sagan lah cek, Jo. Aduh, sabuik lah nak marah tu. Hai, ko, Jo. Apo tu? Pitih, pitih. Ado jo pitih tu. Pitih. Yo. Jua pitih. Awak kan ka kawin. Ha. Patang ka manjua truk tigo truk. Ha, tu kan ado pitih tu. Iyo, pitih lah iyo tu. Tu? Tu sobok lah aja apo jo koco ko. Ha, tu? Yang tahan ado cik caliak, aku sudah mabuih jo mah. Urang teropong-teropong, kini ado caliak. Oh, tu teropong tu anu mah, buat YouTube mah kecek, eh. YouTube tu. Kalau ka syuting, oh, iyo, iyo, iyo. Mati dulu lah, awak mati waktu cik. Iyo. Teropong-teropong, cik kan. Ha, tu? Ha. Tu pambali nak doro aja. Tu pinjam lah pitih, Wak. Tu bapinjaman kai? Iyo, pinjam lo ge. 20 juta lah minta pitih 15 juta nya. Atau tu agiah pitih cash 300 itu buat transfer lai. Tu agiah pitih, Wak. Tibo rumah awak kan aia dah mawa jo. Ma pitih tu, pitih tu tigo truk tu, je. Pitih kan aia nya. Iyo. Jaleh gayak paralu pitih tu, pitih pinjaman lo kurang. Tu lah cupannyo kini, Wak, cuma gitu. Oh, iyo lah, bodoh bana nya. Manga pinjam jaleh awak nan paralu pitih. Tu kan disalamekan dulu. Itu namonyo tu cadiak bajua, andia babali namonyo tu. Hah? Itu cadiak bajua, andia babali. Lah jaleh awak paralu gantiang mabau nan kecek urang mah. Gantiang mabau, disalamekan urang tu awak taniyo. Tu lah jawab deh, ibu urang apo? Awak ibu ni dia babuai, babuai, caliak teropong jo, je. Aduh, aduh, je. Ah, tu bara paralu pitih ni? Wah, tigo truk tu jo, jo, pitih, eh. Wah, tu, aduh, 20 juta. 20 juta ndak sangenek tu, awak je kamai jo ndak becak nya tu 20 juta lo. Keadaan awak takah ko lo nya. Oh, yo, bagado, coba cenah kan kama awak tadi sabuik. Saparo lagi rumah, coba. Oh. Saparo lagi alun lai, coba. Aduh, aduh, karajo tu. Penting amak awak cam pegang ajo, jo. Ah, tu, urang sanang tu awak taniyo. Iyo, baa jo awak. Lele, yo. Yo, andia bana, ya, andia bana, asli andia bana. Tu andia namonyo tu. Kan jo. Tu sasanlah ado pitih saku lai. Ndak ado lai doh. Ulah kacau ko mago. Kain aja tinggalnyo lai. Kain tinggal lai. Yo. Aduh, ya. Tu pitih bagian urang sado, eh? Yo, atu mangko minta tolong aja dulu, bisa tu. Ayo. Aduh. Ah, bilo janji, eh? Bisa manyalang, ya, bilo ka bagi, eh? Awak bajanji. Li ka bagi dalam 2 hari ko. Ah, paling bisuak aja, paling lambek. Ah, bisuak yo bana lah. Iyo. Kalau ndak ado bisuak awak cari ah. Ado, ado. Awak cari di mano lah. Awak yo ndak paralu pitih lo ko mah. Urang atuak yang tigo truk tu bisuak lah janji, eh. Itu ado je. Ah, ko picik lah pitih cash kalau iko ado artinyo. Ah, cik lah 400 ko lu ah. Ah, cik 300. Tong, tong lu ah. Aku 100 lah. Tong lo. Wah. Cukuik tu. Berarti amak awak tibo rumah bagi lo, Jo. Yo, kalau Jo pegang, eh. Kalau untuak sagon ko ndak bagi ko, ko tu gaek beboh ai, ko je lah gaek baguno. Tibo rumah bagi mak, aku ti mak, mak aja mak pegang mulai. Bisuak den buek lah nak. Ade ni ndak jo tanang tu. Adoan dek awak dulu baru dek agiah ka urang. Ko dek awak ndak ado, urang tu masiang-masiang urang sanang ni ndak. Yo lah, pi lah. Ah, yo jo, awak apo mak deh. Ade deh. Lah. Masih banyak jo ah. Yo, yo, yo. Ayo, ah, pulang lo. Ado-ado je. Bajalai dek awak payah tu urang tu nan salamekan. Aka bana nan kurang, ya. Kato urang, aka bapaujanan. Aka kalau paujanan tu, takah tu kajadiannyo. Indak je. Ah, anak antah kama wak ko. Ditunggu-tunggu ndak pulang-pulang dari tadi doh. Jaleh awak ka mintak pitih deh. Ah, pitih di tangan elo kasado eh. Dicaliak je indak je doh nampak eh doh. Sonta lai urang tibo mintak utang ko. Pitih ndak ado lai. Baa caro lai ko? Lah paniang tak den di koma ko. Waalaikumsalam. Ako ma waang ah? Dari tadi den nanti-nantian waang. Kama ang namo eh? Lah payah den mancari dari tadi, ndak basobok ang dah. Tapi yo mancari jo boco. Ah, jo boco. Ko urang ampia tibo santa lai ko ah. Nah, surang lah tibo janjian lah. Doh, apo sobok dah jo buyuang tadi? Tu. Ah, bisa awak pinjam pitih tadi. Kapalo den lah paniang dari tadi, pitih antah kama pai eh. Awak pinjam pitih, eh? Ada cian tigo tronton lah tu, alah sanang ati den, lapang kapalo den ko, pagi utang den. Tatahu pitih ambo lo. Pitih ah? Bara je lu cukuik deh tu. Oh, banyak je lah, Mak, awak pinjam pitih jo bocor. Mak, awak utang banyak, Mak. Jo bocor, ando sobok lah, cari, pinjam pitih. Oh, kalau cukuik je lah, Pak. Tapi saparo lai urang atuak eh butang. Tu butang indak sangat ko nah, doh aden ko pitih ko banyak di tangan ang ko mah ko. Ih, pacik mah tu lo. Apo ko dikirim urang. Masa 4 juta nyo pitih diagiah nyo. Bisuak, bisuak dikirim eh. Salambek-lambek bisuak kecek. Tu kama pai 6 juta lai ko? Tapi lo ditransfer eh lai. Jadi sabana ka diagiah eh tu. Ado kalau diagiah eh, tolong ang mintak ka jo. Apo tanang mak beko telepon ni awak wis yo minum nyo. Minum kecek ang. Ah, tunggu sabanta, Mak. Awak cari sapuluah. Awak cari jo boco tu lu, ah. Weh, bajanji sahari satangahnyo, ceh. Ah, tu saparampek minik, saparampek jam, saparampek datiak, ceh. Ah, biaso bangin-angin di tapi sawah ko kan boco jadi tu, dek gara bangin tu. Ayolah, Mak, awak cari lo. Oh, iyo, biso siko ko. Mai weh. Nah. Ko eh bantuak mah. Harus dimintak pitih ko. Ko dapek pitih tu lah samo lo den jo jawi ko sudah ko mah ko. Dapek pitih tu jawi, dapek pitih tu makan rumpuik eh. Ko masa iko lo kena kukuih tu mungkin tu ah. Mencari je lah. Hoi, aduh, ado panyalamat wak sagon. Elok, sagon jan pitih, ayo, ya. Ka bali den, yang bali yang kandaan tadi tu. Ayo, ya, sagon, sagon, mantap, sagon. Nah, bangin-angin dalam sawah, sagon. No, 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 no. Sagon. Wah, apo, sagon? Ah, tu. Pitih patang. Pitih apo? Pitih patang, pinjam patang nyo. Alun jatuah tempo lai mah. Tempo ajo lai ko lah sahari satangah saparampek jam ko mah ko. Satangah minik dah alun lai doh. Satangah minik lah, namo duduak siko satangah minik ko mah ko. Main basorak sinan ni jauah ko. Ko, gaya awak lah bebas ko. Pitih atuak ah. Ikhlas nak sagon bilang ko. Ikhlas bae lah ikhlas. Mah bagian patang mah. Kan ikhlas semua tu lah tu. Baru salang pitih, woi. Itu tu, rumah awak minta pitih tu. Ari balian ko ah. Apo yang cubo bali tadi? Alah, lah, ari bali ah. Di patang kan sahari saparampek jam ni nak. Apo? Mambana lo, mambana, mambana lo. Awak lah ibu rumah, dah tu. Mambana ni ko? Dah, pitih lah jadi ko ah. Pitih juo pinjam lo ko. Dah, pitih lah jadi. Mak, santai macam ni, habis ko ya, woi, nah, dua. Ih, bangin angin lah, mak angin sawah. Pitih tu. Tu pitih nak ado lah. Mak, weh, bah. Lah, pitih jadi ko nya. Nak ambiak lah, wah. Kan habis wak, awak pitih wak nya, apa kamar. Yo, iko lah jadi pitih, ambiak lah. Itu ya. Alah, laku 15 juta tu mah iPhone mah. iPhone ko kamera tigo, Jo. Iyo, katigo tu. Ah, katigo tu. iPhone tu mah. Dah ado pitih lah, iyo lah, bali mungkin mah. Ko jua lah, dek ko dah kiamat ni, siapo foto mak kan? Iyo. Kiro pitih batang labiah ko? Labiah, iko mangko duduak angin-angin sawah ko mancari sinyal, sudah dapek. Ayolah, jua ko ka konter lu. Lah, sudah, Jo. Ah, bajauah. Baru janji santa ku. Maper ni ko tarompa ko lo, sagon. Eh, alah ya. Baru sabanta ku minjam pitih. Baru ka sanang sabanta ku, minta-minta sarolah ni. Awas sagon. Eh, bangkrut den liak. Baa caro lai ko. Pulang lai. Eh, sagon ko kini janji ko mah ko. Ma nyo ko ya. Lah paniang-paniang awak mancari tadi nak basobok-sobok eh doh. Ah, ko eh jalan kami ko mah. Oi, Gon! Oi, minang lo! Apo tu cubo uyuang tu, eh? Lagi mau ko, minta utang, eh, ndak mungkin apo ko. Lagi, lagi. Kama lagi tu? Lagi kan, ada bayi, pitih orang kan, sagon ko mah. Deh, lagi mau ko. Kama lagi ko tagang aja duanya. Hah? Mati, kami rumahnya. Manjak takambil, eh. Mati lah, eh. Boleh nak nampak deh, tu. Apo lagi, eh? Ilang je nyo, eh. Kamai kati ko mah ko. Wah, tarompa dos ko ah. Oh, santiang ya. Ampun, Jo, ampun, Jo, ko bayia, Jo. Iyo, bayia tunggu nah. Iyo. Aden kini agiah. Ang kecek nak pandai den manjek den. Caliak ang kungfu den deh. Ha? Ang tunggu den dapek, aden ang ka karajoan. Janjian ang tapekan doh. Ang tunggu den dapek tu. Kecek ang kini kang bayia, ang sangko nak pandai den manjek ko, ha? Pandai den manjek ko madang ko. Kungfu den ado. Tunggu nang dak? Tunggu nang dak? Tunggu nang dak? Tunggu nang dak? Tunggu. Tunggu capek. Tunggu capek. Tunggu. Tunggu. Tunggu capek.